Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anidassanaṃ dhammapaṭicca, anidassano dhammo uppajjato hetupaccaye. Anidassanaṃ ekaṅkhandhapaṭicca dvayukkhandhe, anidassanaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Puttassaṇḍakkhaṇe anidassanaṃ ekaṅkhandhapaṭicca dvayukkhandhe, anidassanaṃ ghatattā ca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ va mahābhūte paṭicca anidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Anidassanaṃ dhammapaṭicca sanidassano dhammo uppajjato hetupaccaye. Anidassane khandhe paṭicca sanidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ puttassaṇḍakkhaṇe va. Mahābhūte paṭicca sanidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Anidassanaṃ dhammapaṭicca sanidassano ca nidassano ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Anidassanaṃ ekaṅkhandhapaṭicca dvayukkhandhe sanidassanañca nidassanañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Puttassaṇḍakkhaṇe va. Mahābhūte paṭicca sanidassanañca nidassanañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Anidassanaṃ dhammapaṭicca nidassano dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Anidassanaṃ ekaṅkhandhapaṭicca dvayukkhandhe paṭhavikkhandhe va. Puttassaṇḍakkhaṇe va vatthu paṭicca khandhe. Anidassanaṃ dhammapaṭicca nidassano dhammo uppajjato adhipatapaccaye. Anidassanaṃ ekaṅkhandhapaṭicca dvayukkhandhe nidassanaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā paṭhavī mahābhūte va. Mahābhūte paṭicca nidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Anidassanaṃ dhammapaṭicca sanidassano dhammo uppajjato adhipatapaccaye. Anidassane khandhe paṭicca sanidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Mahābhūte paṭicca sanidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anidassanaṃ dhammapaṭicca sanidassano ca nidassano ca dhammā uppajjanto adhipatapaccaye. Anidassanaṃ ekaṅkhandhapaṭicca dvayukkhandhe sanidassanañca nidassanañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Mahābhūte paṭicca sanidassanañca nidassanañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Hetvāyatano ārammaṇe ekaṃ, adhipatāyatane anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sacitte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissayatano upanissaye ekaṃ, paurocitte ekaṃ, āsevane ekaṃ, kammetano vipāketane, Maggetvā no sampayutte ekaṃ, vippayuttetvā no atthiyetva no natthiye ekaṃ, vigate ekaṃ, avigatetvā no anulomaṃ. Anidassanā dhammāvati ca nidassano dhammo paccayato na hetuppaccaye. Ahetukaṃ nidassanaṃ ekaṃ khandhamati ca dviyo khandhe nidassanaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe pa. Ahetukapattisaṅkhāne pa. Khandhevati ca vatthavatthavati ca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ pa mahābhūtevati ca nidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Bahirāhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānasaññācattānaṃ pa. Vicikicchāsagate uddhaccasagate khandhevati ca vicikicchāsagata uddhaccasagata moha. Anidassanā dhammāvati ca sanidassano dhammo paccayato na hetuppaccaye. Ahetuke anidassane khandhevati ca sanidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pathasaṅkhāne pa. Mahābhūtevati ca sanidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Bahirāhārasamuṭṭhāne udakasamuṭṭhāne asaññācattānaṃ mahābhūtevati ca sanidassanaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Anidassanā dhammāvati ca sanidassano ca nidassano ca dhammā paccayanto na hetuppaccaye. Ahetukaṃ anidassanaṃ ekaṃ khandhamati ca dviyo khandhe sanidassanañca nidassanañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhavikkhandhe pa. Pathasaṅkhāne pa. Mahābhūtevati ca pa bahirāhārasamuṭṭhāne udakasamuṭṭhāne asaññācattānaṃ mahābhūtevati ca sanidassanañca nidassanañca katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Na hetuyetva no nārammaṇetvā no na adhipatiyetva no nānantaretvā no na samanantaretvā no na aññamaññetvā no na upanissayetvā no na paricchedetvā no na pacchāchetetvā no na sevanetvā no na kammetvā no na vipāketvā no na āhāretvā no na indriyetvā no na chenetvā no na maggetvā no na sampayuttetvā no na vippayuttetvā no no natthiyetvā no no vigatetvā no paccanīyaṃ. Hetupaccaye nārammaṇetvā no nādhipatiyetvā no na kamme ekaṃ na vipāketvā no na sampayuttetvā no na vippayutte ekaṃ no natthiyetvā no no vigatetvā no anulomaṃ paccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sacchetetvā no aññamaññe ekaṃ nissayetvā no upanissaye ekaṃ paricchede ekaṃ asevane ekaṃ kammetvā no pa chenetvā no magge ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayuttetvā no atthiyetvā no natthiye ekaṃ vigate ekaṃ avigatetvā no paccanīyānulomaṃ. Anidassanaṃ dhammaṃ paccaye nidassano dhammo paccayato hetupaccaye. Anidassanaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dviyo khandhe. Anidassanaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe pa pathasaṅkhāne pa. Khandhe paccaye vatthu vatthaṃ paccaye khandhe. Ekaṃ bhabhūtaṃ paccaye, bhabhūtipaccaye nidassanaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Vatthupaccaye nidassane khandhe anidassanaṃ, dhammapaccaye nidassano dhammo paccayato ārammaṇapaccaye anidassanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭhavīkhandhe pavutthajantagānepa vatthupaccaya khandhe cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ vatthupaccaya nidassane khandhe hettāyatano ārammaṇe ekaṃ adhipatiyāyatano va vigatiyāyatano anulomaṃ anidassanaṃ dhammapaccaye nidassano dhammo paccayato na hetupaccaye ahetukaṃ anidassanaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayyo khandhe anidassanaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va ahetukapavutthajantagāne va cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ vatthupaccaya hetuka nidassane khandhe vicikicchāsaṅkhitti uddhaccasaṅkhitti khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsaṅkhāto uddhaccasaṅkhāto moho na hetuyāyatano nārammaṇayāyatano va no vigatiyāyatano paccanīyaṃ. Hetupaccaya nārammaṇayāyatano va na kamme ekaṃ va na vippayutte ekaṃ no natthiyāyatano no vigatiyāyatano anulomaṃ paccanīyaṃ. Na hetupaccayārammaṇe ekaṃ va magge ekaṃ va vigatiyāyatano paccanīyānulomaṃ. Anidassanaṃ dhammaṃ sañcatto nidassano dhammo paccayato hetupaccaye anidassanaṃ ekaṃ khandhaṃ sañcatto dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe pavutthajantagāne va anidassanaṃ dhammaṃ sañcatto nidassano dhammo paccayato ārammaṇapaccaye anidassano dhammo nidassanassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anidassane hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ anidassanānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Pavutthajantagāne va anidassano dhammo sanidassanassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anidassane hetusanidassanānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Pavutthajantagāne va anidassano dhammo sanidassanassa ca nidassanassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Anidassane hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ sanidassanānañca nidassanānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Pavutthajantagāne va sanidassano dhammo nidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sanidassanaṃ rūpaṃ aniccatā va domanassaṃ uppajjato. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passato, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sanidassane khandhe iddhividhañāṇassa pubbenivāsānussatañāṇassa anāgatasaññāṇassa āvajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Anidassano dhammo nidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sālaṃ va uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhato. Pubbe sauciṇṇāni paccavekkhato. Jāne vuṭṭhahitvā paro ye, magge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto. Phalaṃ pañcavakkhantaṃ, nibbānaṃ pañcavakkhantaṃ. Nibbānaṃ katarabhujaṃ vuttena samaggassa phalassa vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Arayabhinikilese pañcavakkhantaṃ, pubbekampitakilese pā, pubbe pā, cakkhaṃ pā, kāyaṃ sati pā, vatthaṃ anidassane khandhe niccattā upaṭamanassaṃ uppajjataṃ. Dipeyya sattadhiṭṭhā ye sataṃ jānataṃ, cittapariyāyinena nidassana cittasamagge ca cittaṃ jinetaṃ. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa pā, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa pā. Saddāyatanaṃ saddaviññāṇassa pā, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa pā, anidassane khandhe dvividhaññena ca cittapariyāyena ca, pubbenivāsānussataññena ca yathākammūpakaññena ca, anāgataṃ saññena ca vāccanīyārammaṇapaccayena paccayo. Sanidassano dhammo anidassanassa dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipataṃ. Sanidassanaṃ rūpaṃ gharaṃ katvā ajjhattato abhinandataṃ. Taṃ gharaṃ katvā rāgo uppajjata, diṭṭhi uppajjata. Anidassano dhammo anidassanassa dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatassa cittādhipataṃ. Ārammaṇādhipataṃ. Tiṇaṃ tatvā chalaṃ pā, upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ gharaṃ katvā paccavekkkhataṃ. Pubbe sacinnāni pacchene vuṭṭhahitvā pā, ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ gharaṃ katvā paccavekkhantaṃ. Phalaṃ gharaṃ katvā paccavekkhantaṃ. Nibbānaṃ gharaṃ katvā paccavekkhantaṃ. Nibbānaṃ katarabhujaṃ vuttena samaggassa phalassa ṭhitapaccayena paccayo. Cakkhaṃ pā vatthaṃ anidassane khandhe gharaṃ katvā ajjhattato abhinandataṃ. Taṃ gharaṃ katvā rāgo uppajjata, diṭṭhi uppajjata. Sacittādhipataṃ. Anidassane ṭhitasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ anidassanānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ṭhitapaccayena paccayo. Anidassano dhammo sanidassanassa dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Sacittādhipataṃ. Anidassane ṭhitasanidassanānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ṭhitapaccayena paccayo. Anidassano dhammo sanidassanassa ca nidassanassa ca dhammassa ṭhitapaccayena paccayo. Sacittādhipataṃ. Anidassane ṭhitasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ sanidassanānañca nidassanānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ṭhitapaccayena paccayo. Anidassano dhammo nidassanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamānidassane khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ nidassanānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ katarabhujaṃ pā, katarabhummaggassa pā, nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Anidassano dhammo nidassanassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Sacittapaccayena paccayo taṇhaṃ, aññamaññapaccayena paccayo ekaṃ, nissayapaccayena paccayo taṇhaṃ. Sanidassano dhammo nidassanassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo pā. Pakatūpanissayo. Vaṇṇasampādaṃ paṭṭhāyamāno tiṇaṃ pā chalaṃ pā, upasaṭṭhakammaṃ karataṃ. Vaṇṇasampādassa theyyapabbodhanāya. Kāyiko ca cakkhū ca kāyiko ca takkho ca maggo ca phalaṃ samāpatto ye upanissayapaccayānupaccayo. Anidajjano dhammo nidajjano ca dhammo ca upanissayapaccayānupaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Yatthaṃ upanissayatheyyaṃ thetvā pasamāpattā upādetvā menaṃ cappetva tiṭṭhaṃ gaṇhatha. Calaṃ paccaññesanaṃ upanissayatheyyaṃ thetvā pasaṅkhaṃ pindetvā satthe paccaññesanaṃ satheyyapaphalasamāpattā ye upanissayapaccayānupaccayo. Sanidajjano dhammo nidajjano ca dhammo ca paricchedapaccayānupaccayo. Sanidajjanaṃ rūpaṃ aniccatā paṭhamanassaṃ uppajjetvā dibbena cakkhunā rūpaṃ passatvā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa paricchedapaccayānupaccayo. Anidajjano dhammo nidajjano ca dhammo ca paricchedapaccayānupaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ cakkhaṃ pavatthaṃ aniccatā paṭhamanassaṃ uppajjetvā dibbe sadde thetavye saddaṃ suṇatvā saddāyatanaṃ sotaviññāṇassappa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedapaccayānupaccayo. Vatthuparicchedaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassappa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassappa vatthu anidajjanena gandhenaṃ paricchedapaccayānupaccayo. Sanidajjano ca nidajjano ca dhammā nidajjanassa dhammassa paricchedapaccayānupaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Rūpāyatanañca vatthu ca nidajjanena gandhenaṃ paricchedapaccayānupaccayo. Rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa paricchedapaccayānupaccayo. Anidajjano dhammo nidajjano ca dhammo ca pacchācchedapaccayānupaccayo. Pacchācchedanidajjane gandhe paricchedassa imassa nidajjanassa kāyassa pacchācchedapaccayānupaccayo. Anidajjano dhammo sanidajjano ca dhammo ca pacchācchedapaccayānupaccayo. Pacchācchedanidajjane gandhe paricchedassa imassa sanidajjanassa kāyassa pacchācchedapaccayānupaccayo. Anidajjano dhammo sanidajjanassa ca nidajjanassa ca dhammassa pacchācchedapaccayānupaccayo. Pacchācchedanidajjane gandhe paricchedassa imassa sanidajjanassa ca nidajjanassa ca kāyassa pacchācchedapaccayānupaccayo. Anidajjano dhammo nidajjanassa dhammassa sevanapaccayanupaccayo. Paramāparamānidajjane gandhe pacchumānaṃ pacchumānanidajjanena gandhenaṃ vā anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vottenassa gotrabhu maggassa vottena maggassa sevanapaccayanupaccayo. Anidajjano dhammo nidajjanassa dhammassa kammapaccayanupaccayo. Sacetanena khaṇikā sacetanidajjane cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ anidajjanānañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayanupaccayo. Paṭhamassantikkhānipānena khaṇikānidajjane cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ anidajjanānañca katattārūpānaṃ kammapaccayanupaccayo. Anidassanā dhammo ca nidassano ca dhammo ca kammapaccayena paccayo saccetaṇena khaṇikā. Anidassanā dhammo ca nidassano ca nidassano ca dhammo ca kammapaccayena paccayo saccetaṇena khaṇikā. Anidassanā dhammo nidassano ca dhammo ca vipākapaccayena paccayo taṇhā, āhārapaccayena paccayo taṇhā, indriyapaccayena paccayo taṇhā, jhānapaccayena paccayo taṇhā, maggapaccayena paccayo taṇhā, sampayuttapaccayena paccayo ekaṃ. Anidassanā dhammo nidassano ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo saccetaṃ paricchetaṃ pacchācetaṃ saccetānidassanakhandhe anidassanānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nidassanakhandhe nidassanānaṃ katattārūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paricchetaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthu anidassanānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchācetānidassanakhandhe paricchedassa imassa nidassanassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anidassanā dhammo ca nidassano ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo saccetaṃ pacchācetaṃ saccetānidassanakhandhe ca nidassanānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe va pacchācetānidassanakhandhe paricchedassa imassa ca nidassanassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anidassanā dhammo ca nidassano ca nidassano ca dhammo ca vippayuttapaccayena paccayo saccetaṃ pacchācetaṃ saccetānidassanakhandhe ca nidassanānañca nidassanānañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe va pacchācetānidassanakhandhe paricchedassa imassa ca nidassanassa ca nidassanassa ca kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Sanidassanā dhammo nidassano ca dhammo ca atthipaccayena paccayo. Sanidassanaṃ rūpaṃ aniccatā paṭipattamanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Anidassanā dhammo nidassano ca dhammo ca atthipaccayena paccayo. Saccetaṃ paricchetaṃ pacchācetaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Saccetānidassanā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ anidassanānañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭhavīkhandhe va paricchetaṃ cakkhuṃ va vatthuṃ aniccatā paṭipattamanassaṃ uppajjati. Dīpena sotātthāto yaṃ saddaṃ suṇāti. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthu anidassanānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchācetānidassanakhandhe paricchedassa imassa nidassanassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa nidassanassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ nidassanena katattārūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Anidassano dhammo ca nidassanassa dhammassa adhipatiyena paccayo. Sacetaṃ paccacetaṃ hāraṃ indriyaṃ. Sacetanidassane khandhe ca nidassanena cettasamuṭṭhānena rūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe mahābhūtā ca nidassanena cettasamuṭṭhānena rūpānaṃ katattārūpānaṃ upādārūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Bahiddhāhaṇasamuṭṭhāne utusamuṭṭhāne asaññasattānaṃ mahābhūtā ca nidassanena katattārūpānaṃ upādārūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Paccacettanidassane khandhe paricchedasaññassa ca nidassanassa kāyassa adhipatiyena paccayo. Kabaḷīkarāharaññassa ca nidassanassa kāyassa adhipatiyena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ca nidassanena katattārūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Anidassano dhammo ca nidassanassa ca nidassanassa ca dhammassa adhipatiyena paccayo. Sacetaṃ paccacetaṃ hāraṃ indriyaṃ. Sacetanidassano eko khandho tiṇṇannaṃ khandhena ca nidassanena ca nidassanena ca cettasamuṭṭhānena rūpānaṃ adhipatiyena paccayo va. Dve khandhe va paṭisandhikkhaṇe va mahābhūtā ca nidassanena ca nidassanena ca cettasamuṭṭhānena rūpānaṃ katattārūpānaṃ upādārūpānaṃ adhipatiyena paccayo. Bahiddhāhaṇasamuṭṭhāne utusamuṭṭhāne asaññasattānaṃ mahābhūtā ca nidassanena ca nidassanena ca katattārūpānaṃ upādārūpānaṃ adhipatiyena paccayo va. Sanidassano ca nidassano ca dhammanidassanassa dhammassa adhipatiyena paccayo. Paricchedaṃ rūpāyatanañca vatthu ca nidassanena khandhena adhipatiyena paccayo. Rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa adhipatiyena paccayo. Natthipatiyena paccayo, vigatapatiyena paccayo, vigatapatiyena paccayo. Hetāyatanarammaṇetavi dipadaye cattāri, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sacetena aññamaññe ekaṃ, nissayetana upanissayetavi paricchetetana paccacchetetana. Āsevane ekaṃ, kammetana vipāketana āhāretana indriyetana jinetana maggetana saṃyutte ekaṃ, vippayuttetana atthiyā pañca, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, vigate pañcānulomaṃ. Sanidassano dhammo nidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Anidassano dhammo nidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, paccaccetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassano dhammo sanidassanassa dhammassa sacetapaccayena paccayo, paccaccetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanā dhammo sanidassanā ca ca nidassanā ca ca dhammo sacchicittapaccayanappaccayo paccacittapaccayanappaccayo kammapaccayanappaccayo āhārapaccayanappaccayo indriyapaccayanappaccayo. Sanidassanā ca nidassanā ca dhammā nidassanā ca dhammā sapparicchedapaccayanappaccayo. Na hetāya pañca na ārammaṇe cattāro na adhipataye pañca na anantare pañca na samanantare pañca na sacchete pañca na aññamaññe pañca na nissaye cattāro na upanissaye pañca na apparicchede cattāro na paccacitte pañca na sampayutte pañca na vippayutte cattāro na atthiyā cattāro na natthiyā pañca na vigate pañca na vigate cattāro paccanīyā. Hetapaccayena ārammaṇe dvāna na adhipataye dvāna na anantare dvāna na samanantare dvāna na aññamaññe dvāna na upanissaye dvāna pa na sampayutte dvāna na vippayutte ekaṃ na natthiyā dvāna na vigate dvāna anulomapaccanīyaṃ. Na hetapaccaye ārammaṇe dve adhipataye cattāro anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sacchete dvāna aññamaññe ekaṃ nissaye dvāna upanissaye dve paricchede dvāna paccacitte dvāna āsevane ekaṃ kamme dvāna pa magge dvāna sampayutte ekaṃ vippayutte dvāna atthiyā pañca natthiyā ekaṃ vigate ekaṃ vigate pañca. Paccanīyānulomaṃ sanidassanadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสวัสดิ์ จันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสวัสดิ์ จันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสวัสดิ์ จันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ สาธุ สาธุระอาว